Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula. Ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ika23 ni siga. Thursday, Thursday. Ni vula o Me. Right. Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Right. Ena Viti FM Facebook Live. Io. Ena Viti FM YouTube channel. Right. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko ga mai na nomuni retio ena frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Io. Ni sa kidavaki tiko yani. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka tiko ga na Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Qo na nomuni itokani Mike Radua. O yau o Voliti Vuravura. E qo de Mesi Kakaya. Sa kidavaki kemuni tiko yani. O Voliti Vuravura. Io. Me na vakamai koya na buka waqa na iso. E dua na yaca sa sakitaki tiko o Voliti Vuravura. Kila o Voliti. E vakacegu na yalomu ni tou cakacaka vata tiko se mataqali fili ke taraki tu na qo. Au e dua tani na turaga qo, o koya e dodonu me sa na dua na veimasulaki levu. Tua, o koya me cemuria, vakateminitaka, vasakea na gauna qo. Gauna qo na mai butobuto. Vinaka, sa tekivu mada na vakabula. Vakabula, vakabula. Dredre Ga Mo Cegu, bula re. Right. Maria Ligairi ga qo e Catterick mai England. Right. Dau vakarorogo tiko yani ena veimataka kece sara. Donu vinaka. Dredre Ga Mo Cegu. Ni yakavi tiko na vanua. Io. Mai UK na gauna qo. Io. Mataka lailai tiko na vuravura mai na yasa ni vanua ya. Donu vinaka. Sa vakayadra tu yani vei Maria Ligairi. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka na veinanumi tale tu ga vei Watiqo Vilitati Ligairi. Bula vinaka, bula vinaka. Kei iratou na gone o Emerald, o Adi, o Juju. Right. Vinaka sara vakalevu, ara na yadra. Io. Dua tale ga vakabula tu mai qo vei iko Yadra Tau Dems. Io. Vakarorogo sara tu yani qo ena noqu draiva tiko qo me laki viliniu. Io. E Bristol, UK. Sa yadra vinaka. Niu vinaka, niu vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena veimata Mike Radua. Io. Kaya vei Mike me moku tiko vakalailai o ratou na noqu turaga mataqali. Io. Mai Jokajoko mai Tailevu. Dou bula vinaka na wekaqu mai Tokatoka mai Tailevu. Right. Sa vakabula tu yani na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi vinaka nikua, io, rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura o ni vakarorogo tu mai kina qori. Io. Ni sa bula vinaka. Vakabula tale tu ga vei ira na noda sotia. Io. Ena dela ni veinuku mai Sinai. Io. Vinaka vakalevu na veiqaravi, na cakacaka ni veisaututaki. Right. Vei ira na wekada mai na dela ni veinuku mai Sinai. Koya. Ena Tokalau e Loma kei vuravura. Ni sa yadra, ni bula vinaka. Ma vica na siga sa oti, na gauna qo e vakalolovu tu na matanitu levu o Irani. Io. Ena nona mai leqa tiko na president. Oi, ko qori ko crash vana waqavuka se na Io, na helicopter, helicopter. Ratou a gole e tolu na waqavuka, na vanua eratou takoso kina. Eratou sa lai kele na rua. Io. Sa qai mani yali toka na dua, qai mai kune voca. Sa mai leqa kina nodra president o Raisi. Io. O Raisi na yacana? O Raisi. Io, o president sara vata kei tukuni vata kei na dua tale na minister, e? Io, dua na tale na minister. Rau vodo tiko vana Minister ni veika ni vanua. Helicopter. Io. Mani crash, rau leqa kina, kila ni vakaloloku tu kina na matanitu levu o Irani. Right. Ena gauna oqo. Io. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, au na talanoa mada vei kemuni. Bula tu. Qo na siga Moniti. Tusiti. Tusiti. Au cakacaka tiko na Tusiti. Io. Vadromusiga. Io. Au raica sara na neitou chat group sa postaka mai qo e dua na bowl, dua na ulu ni ika levu sara ga. E kana ika tiko? Kena tina ni gone, kena tina ni gone. Boil vinaka, dua na veleti tavioka, na moli, na rokete. Io, kena tina ni gone. Au sa mani qoroya sara yani na nona post, au tukuna sara, kai Mikaele. Sa totoka iko na kana ulu ni ika. Io. Moli rokete sara tu, na sara mai o koya vei au. Au niu kana oti ga qo. Io. Au sa na sirovi tacimu sara i lolomu. Cabeti, cabeti, na tikotiko tabu. Au sa na siro sobu sara vei na vale nei tacimu mai lolomu, mai keirau lai gunu yaqona. Io, io. Au vaka sara qo, au vei koya, raica. Au na suka ga qo na 7 na kaloko, au na qai siro vei kemudrau yani. Io. Baleta tukuna sara o koya vei au. Io. Vakatotolo yani, baleta ratou na gone yalewa mai na mine pay. Ratou na tiko ni kana 7 na kaloko. Au vaqo o Mike Radua, io, ni sa dau sureti vua na dua na vanua ni gunu yaqona, me sa rogoca na pauta ni ra qai yani. Io. O ratou na gone yalewa mai mine pay qori keitou ruku vata ga e mata ni katuba. Io, io, io. Oti ya sa donu sara tiko na veitalanoa. Kati tu. Au nanuma de donu tiko na nona veitalanoa. E cava e cala tiko? Oti ya, vakalailai ga ni rau veitalanoa ya, au raica ni sa offline o koya. Vasu, keitou vasu. Offline. Au check-taka yani nona messenger o taciqu. Io. Offline. Sa mani message tale mai o koya vei au, tukuna sara o koya vei au, raica. Qai qiriti tacimu i lolobu. Qai tukuna rau vua ni dou ra lako yani. Nona sa vaka sara ga mai ya. Au sa vaqo, sa dua na veitalanoa veilecayaki caka mai na gauna qo. Au sasaga sara meu qiri vei taciqu. Io. Au messenger call tiko, messenger call. Io. Sini pick-taka tiko mai o koya. E cava e leqa i Hallelujah. Vakalailai sara ga. Veve oti beka e 15 na miniti. Au raica ni sa reply mai o koya, tukuna sara mai o koya, tua. Io. Vaka me tua, cava? Io. Tua. Io. Au vaka sara qo, raica, o keirau sa vakarau siro sobu yani. Io. I vei? Keirau vakarau siro sobu yani nomu vale, tou lai gunu yaqona, o yau vata kei Mika. Io. Vakaulubale sara mai o taci. Tukuna sara o taci, tua, io. Vosota sara, au meimei tiko. Io. Au sa vaqo, sa. Sa dua tale beka na gone lailai sa qai sucu mai vale. Baleta o keda kila ga. Lailai me mosi na dakuna. O keda da kila ga o keda. Ni dua e meimei, ni dua na gone e meimei. Io. E dua na gone se keveti, se bera ni cici, se bera ni vukivuki, da meimei kina. Io. Qo, na luve i taciqu qo mai Lolobu. Io. Sa ratou kana tavioka, sa ratou veiciciyaki ki tuba. A yabaki 3 tu. O cei se meimeitaka tiko na gone vaya? Au sa mani vaqo vei koya, raica i taci. Au kila sara ni rere. Io, io. Au kila sara ni rere koya. Au vaka sara vaqo vei koya, raica i taci. Io, io. Kua ni leqataka, qo na gunu yaqona qo e dua ga na ka totolo. Io. 10 ga se veimama ni 10. Na toa. 10 ga se veimama ni 10 sa oti tale. Au vaka sara ni qo e au vua. Na yaqona volitaki tiko keri. Io. Ulubale sara mai o koya. Io. Ai dina. I tua. Io. Na yaqona i vale sa qai oti sara ga na noa. Oti sara ga ni taga volitaki na noa. Io. Sa lala sara tu ga qo na bameti. Io, io. Au kila sara ni rere o taciqu. Io, io, io. Io, okay. E cakava dua na veitalanoa, e cakava rerere. Au via mai tukuna ga. Ai, tukuna, vakadeitaka i ke. Ai, io. Qo e rua na gone rerere. Ai, e cava mai okati kina o yau? Au sa tukuna vei Mikaela ena mataka lailai nikua niu se qai yaco mai, raica, niu sa via qitoraka, niu sa via caqeta na polo. Io. Na kemudou mata levu qo, kua ni gone rerere. Qo dua na gone rerere. Mataka, vakacava, Vakaraubuka? Sa qai, o rau tukuna tale o rau, vakacava mataka? Au vaqo na veika kece na vuravura qo e tu ga na kena gauna donu. Io. Sa kena gauna donu sara ga na siga Tusiti. Sa kena gauna donu sara ga na Tusiti. Sa tabola na liga ya. Qai drau sega ni cakava kina e dua na ka. Na cava o nanuma tu, cava tu na nomu vakasama? Io. Mo cabe tu mai na gauna vaya, ni keirau vakacabe siga oti, keirau me dredre ga mo cegu. Mo qai cabe tu ena gauna ya. E sega ni dua na ka. Ni sa na tiko na pauta, o iko dau kaya, au bole na gunu siga. O cei o nanuma me qai suka koso tu na 10? Sa qai. Au sa tukuna au na gunu yaqona, yaco ga na 10 ga se veimama ni 10. O ratou dau dre, o ratou na mindful. Qori qai ratou dre tu yani. Raica, o sa, o sa na leqa kina na nomu. Ala, leqa na principle ya. O ratou na via pautataki iko. Raica. Na cava drau na via vakasaga mo drau ubia kina na nomu. Kevaka ratou na via pautataki iko. Qai vakapautataki iko. Na cava tale drau na tukuna qo? Ni o sa na vasulu vata ga tu. Na cava tale drau na tukuna qo mo drau na ubia kina na nomudrau a lamu. Iko mai vatukutuku. Na nomudrau a lamutaki au ena Tusiti. Au sa vaqo, dou. Io, io. Oi, e dua na tamata levu. Io. Vata kei na dua na ka, vata kei na dua na ka somiji lailai. Kua ni somiji. Rogoca qo, rogoca. Okay, kena ibalebale au promote qo. Sa na cancel o mone, vakacava drau sa on? Sega ni keirau on, keirau on me cegu. Na kaukaua ni noqu cudruvaka nodrau vakakasikasitaki au na siga Tusiti. Au sa vaqo, raica, Mikaele, au na kemudou mata levu qori au tere wilika. Au na gone ni Waikete. Qo na kete qo e tawa ga kina na wai. Alright. Au tere veiwiliki Voliti Vuravura. Alright, mataka. So iko sa kila tiko mai qori. Rogoca vinaka sara qo tua. Mataka. O Voliti Vuravura e sega ni bula e vanua mamaca. Io. E bula tale ga e wai. Qarauna ga me bula e loma ni nomu wai. Sa levu na ka rau vakatukuna qo. Au sa qai kila qo. Io. Au timi vata tiko ena Dredre Ga Mo Cegu. E rua na gone sa rau gone lamulamu. E levu wale tiko ga na gusu. Na Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka tiko ga na Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga na Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Me tekivu e dai qo. Sureti keirau mada, sureti keirau. Tekivu e dai qo me qai yani. Io. Drau kakua ni gone lamulamu. Au sega ni dau vinakata meu dau susuga tiko. O cei tukuna ni keirau lamulamu? O iko sega ni vakacavara ni keirau sa oti Dredre Ga Mo Cegu, keirau sa liu ya, tou sa veitalanoa. Na ika ya au tabaka tiko mai na kei Tina i Fustina. Keirau sa liu i loloma. Cava o sega ni na bogi keirau gunu yaqona mai vale. Ya. Au sa qai, au sega ni via rogoca nomudrau talanoa. Rogoca, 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 me liu mada ga i ke. Au na ka ga au tukuna, au via vakaraitaka ga vei ira na sarasara tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Qo e rua na gone lamulamu. I Mone. Io. Ko na gone ni Vugalei. Sa bera, sa oti. Qai cancel taka na battle ya. Qo e dua na gone, ko e ka levu wale tiko ga qo, ko na. Oi. Awa. E, ko dou vosa vaqori, e, mo sara vei au. Tu sota ena nona vale mataka, tu sota ena nona vale. O Voliti Vuravura e ka levu wale tiko ga na gusu. Ko na dagodago tu qo e. Dou rogoci au, dou rogoci au. Ka levu, ka levu sara vaqo. Na bogi keitou gunu mai vale, o yau o tamai Faustina, o Kesta, o Mad vata kei Dos. Qori na gunu macawa qo, na gunu. Rogoca, rogoca qo. Keitou gunu na bogi ya mai vale. Keitou sa gunu na bilo lalai, o koya bese ni vuluvulu. Au vaqo, sega, matou bera ni. E via tini vakacaca na bese ni vuluvulu. Au sa vaqo, oi boy, koya qo, keitou sa veitalanoa, curu ga i tuba. Curu ga i tuba, vaqo vei Mad. Tamata qo vaka e dua na ka tani tiko vei koya. Ni gunu tu vaya, au sa vaqo, okay, siga Vakaraubuka, o tua ni mataka. O tua na lako mai vale. Keitou na mai sota tale i ke. Sa vaqo, tou mai gunu yaqona, Vakarautaki kece na pauta, ka kece vei koya, me na qai gole mai. Sega, au na beseni, baleta niu bera ni mai. Au sa na tatau tiko vei iko, o yau na tuakamu. Io. Iko na tacimu, kevaka e dua na ka ca ena yaco vei iko, o yau na tu, meu na saqata na ka ca ya, me kua ni yaco vei iko. Kua ni o vakatara tiko na tevoro. Me curu tiko yani na nomu loma ni vale. De na qai eso na ka ena ubia tu na. Koya sara ga e qiri tiko yani. Se so na ka ena biuta tu i kea, na bera nona lesu. Ni gauna sa na yaco mai kina o ratou na gone yalewa mai Mindful, me ratou sa na curu yani i vale. Io. Ia sa na qai laurai dina mai o koya na tevoro. Io. Ko na tevoro tamata. Ni dau biubiu o koya me sa lako, ni sa maca na yaqona, ratou dau tagitagi na gone i vale. Tua, butu ga vaqo sa muria na vetsin, na viniga. A vasaqa kari. Io, sa vaqo tamata qo me ka, ke sega. Koya qo, io. Nona pasi ya, dua na ka na kodrokondro ni koli. Tamani gunu na bogi mai. Keitou gunu qori vata kei tamani. Au teri via kila tale na nomudrau italanoa ni gunu na bogi sa na ka ga au kau. Sega, baleta sa cala na siga ya. Sa mani on na bogi, keirau sa via qiri tiko ni oti na Dredre Ga Mo Cegu ya me tou lako. Sega. Keirau sa. Okay, ke sa dredre na nomu siro mai na itikotiko, keirau sa na cabe cake yani vesivesi. Mataka. Na cava mo drau lai cakava, au cakava tiko dua na soqo na mataka. Sini caka i kea na gunu yaqona vakaveitalia ni varada. A qai dua na itukutuku levu sa tukuni vei keirau. Keirau se ni mataka, au mataka na warai ni tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. E cava na cava iko? Au kerea tiko dua noqu one day leave. Io. Au na tiko ga mai vale o noqu yaca o Naboe. O Ju. Ko sa na qai kele tiko mai Niusiladi ni mataka. Sa dina. Au na dua tiko ga na kena iwaraki lailai au na cakava tiko i vale. Au teri vinakata na qai vakaveitalia mo drau na Drau sa na nona tolo ni vuvale. Io. Mo qai wasei keirau tiko tu. Kevaka me dua me qai. Sa qai me laurai ke, sa qai me laurai ke. Oi, na qai qo e tawase tiko, e. Io. Kevaka me dua me qai, qai ga na taciqu. Okay, check. O iko, kua, kua. O iko matai. Kedaru kai tele vata. Vata kei na kena ikarua, au teri vinakata na boi sisiva e loma ni vale. Vaka sa leqataka tiko iko, ko leqataka qori mai. E leqa. E? Baleta ko e lotu ga i vale. E lotu ga i vale. Io, ko ni lotu ga i vale, ni cemuri tevoro. Drau kevaka drau na qai, na mataka drau na qai lai raica na lotu ga i vale au tukuna tiko. Au na ka kecekece tiko vola sa plan taka tu na ituvatuva. Na yaco mai rau na veitinani, sa na qai dua na kena lotu. Right. Mataka. Da na qai tekivu dua na kena isevusevu. Sa na qai da gunu yaqona, kena marautaki ni sa lai qaravi rawa dua na itavi. Mai na dua na yasa ni vuravura. Tiko na chain mai vale? A? Tiko na chain? Io. Me vesu tu ga i tuba. Oi, mataka sa na yaco mai, ke bale a kavia. A navu. Ia, me sa cava, me caka na chain. Me caka loko, me caka loko. Au sini dau. Sega, me oti na rua Dredre Ga Mo Cegu. Tukuna time na, ko ni tukuna time ni caka ni soqo, tukuna na time ni vasigalevu. Ko ga na ibole ga ni ko na buni gone ni tokatoka, ko sa dau tukuna. Sota ga caka. Okay, set. Suka na Dredre Ga Mo Cegu, James. Suka na Dredre Ga Mo Cegu. Suka na Dredre Ga Mo Cegu, io, drau vakarau vinaka yani. Ia, dau tukuna ga dua na qase ni gau, ni sa dau veisureti vaqo. Oi, ni gole mai, mai dua na bilo. Dau vakatoka mai na qase ni gau. Io, me kau mai. Okay. Kedaru na gole vei, daru lai gunu yaqona, daru lai prime mai vei Redstone Kadavu. Right. Vei Jeve. Io. Daru na qai gole vua. Io. Ko tale daru prime mai na yaqona? O iko taci o Jeve qo, dou qai kece yani o Waikete ena jilomi kemudou na mataka. Mudo, mudo. O na kete ga ni wai. Mudo. O vuli ci vuravura, noqu, o raici koya, dou sara na ka lailai vaqo. Mudo, mudo, mudo. Au sa ciqoma tiko. Au vaka meu rerevaki kemudrau tale. Dredre Ga Mo Cegu. Io, mataka. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai na yakavi vinaka nikua, na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Right. Loma beka ni lori, sa suka tiko na cakacaka. Io. Sa qai tiko i vale, io, vaka kina na nomuni veivuvale kece sara, sa tevu na ibe ni kana o Na. Io. Sa vakarau tu na vakayakavi, na yakavi ni siga Lotulevu nikua. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena nomuni ba ni gunu yaqona. Ena yakavi vinaka nikua. E vave. Na kaukauwa ni veitalanoa ni gunu yaqona drau cakava tu qo, vakasamataka sara kina. Drau cakava tiko. Drau qarauna. Na veibolebolei ni gunu yaqona qori, qai kua ni vaka ga ko na turaga ya, ko sa mateni. Io. Sa tari koya bibi tu na mateni. Io. Qai sa milamila na yavana. Io. Dabe tu e yasana e dua tale na itokani. Io. Sa milamila vaqo qai mila, sa mila tale tu ko na sagai koya kena ikarua. A tale, ei, a cava qori? Milamila sara na yavaqu. Io, sa dua tale. Sa mila tale tu ko na sagai koya dabe tu mai sau. Na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live, io, kei na Viti FM YouTube channel. Bula, ni bula. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ni bula vinaka tale ga na sema tiko mai na nomuni retio ena beu livaliva qo na Viti FM 92.2 FM. Sa tomani tale mada na noda vakabula tiko. Sa. Vei ira na dau taleitaka na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka na sema mai. Na weka, kerea tiko ga na sere ka tarava qori me qai bau nanumi tu kina vei keitou na ilawalawa qo mai vei Meli, io, mai Savusavu, o Inia qo mai Rokovuaka, alright, na boda. Sega ni guilecavi tale ga kina na marama tau o Adi e tiko mai vale. Io. Qo ga e Otahuhu. Io. Mai Okaladi, mai Niusiladi. Bula vinaka tale ga mai tau, e yadra vinaka, loloma sara tu yani qo i Tamworth, New South Wales. Alright. Ena 65 Peel Street. Alright. Keitou dau sega ni calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua, sega ni guilecavi kina vei iratou na matavuvale mai Kinoya. Io. Na Tiko Duadua family. Kei noqu sis ga mai Peterborough, mai na vuvale na Rusaqoli family. Io. Qo ga e Igiladi. Vinaka sara vakalevu o Mia Ligairi, vakauta tu yani na vakabula. Mia. Na vakabula tale tu ga ni vei Tau Demesi. Io. Sa vakabula tu yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. Keirau dau sega vakadua ni dau calata na nomudou program na veiyakavi. Io. Keirau vakarorogo sara tiko yani qo vakaveiwatini e Dunedin. Bula vinaka. Mai Niusiladi. Qo na vanua na lai vakayacori kina na qito. Io. O Drua vata kei na timi ni Highlanders. Right. Ena siga Vakarauwai. Vakilai tiko na batabata ena gauna oqo. Vinaka na veivakadredrei na veiyakavi kece sara. Loloma levu tu yani vei Rini Sailada. Bula vinaka, Rini. Kei Bela Sio Degei. Right. E Dunedin mai Niusiladi. Right. Vinaka vakalevu sara Rini Sailada. Na sema sara tiko qo dua na vanua batabata qo. Io. Mai Dunedin. Oh. Mai Niusiladi. Kaya vaka na timi. Oi. Io. Sa on mai o Caleb Muntz. Ko na, qo ko na cauravou dau cagecage tale ga, e? Io. First ni Flying Fijians. Sa mai sa prop o Mesake Doge. Io. Vata kei Jone Koroduadua. Right. Kavetani ka huka o Tei Kenevere. Right. Rau loka kina o Isona Silasila vata kei Etonia Waqa. Ravi kina o Kitone Salawa. Io, Kitone Salawa. Io, vata kei dua tale na cauravou ya. O cei gona na yacana? Sega, o Etonia Waqa na bono. Na bono, right. Na bono Etonia Waqa. Naba 8 Elia. O Vocevoce, Mesake Vocevoce. Naba 5. E naba 5. Right. Naba 8 tale o koya na gone mai na Vunisole. Io, Elia. Habeki na o Simi Kuruvoli. Right. First o Armstrong Ravula. Right. 12 o Kemu Valetini. Io. 13 o Masi. 14 Ravutaumada. 11 o Rakuro. O cei beci fullback, o Drosese? Drosese. Drosese. Drosese, ena itutu ni fullback. Right. Au na vakabula tale tu ena yakavi vinaka nikua. Epeli Momo, Epeli Momo, 11. Right. Rose Hill, NSW Sydney. Io. Vei Isoa e Blacktown, o Motu e Guildford, kei Yavala, ena Ponds. Right. Tukuna vei Mike, o Junior, ena vuka tale mai vaqo, me mai one week tale eke, qai gole yani, keitou sa loloma tu yani. Na gone qori me mai vuli, kemudou. Vakabula tale tu ga yani kina lewe ni koro e Natuva. Io. Kei Nameka e Taivugilei mai Tailevu. Bula vinaka, koro nei Peni Ravai. Peni Ravai, na vakabula tu yani Natuva kei Nameka. Right. Mai Tailevu, Taivugilei mai Tailevu. Right. Keitou sa loloma sara tu yani vei kabani Mika Qalobula. Kerekere vei kemudou na turaga. Io. Me dua na siga mo dou gaji mada mai. Io. Ena dui salasala ba. Mai vei? E Natuva. Io. Qo ga o Jiuta Moroca. Mai. I Natuva, Taivugilei mai Tailevu. Bula vinaka tale Dems, kere tu ga na veinanumi tu mai vei Sali Wipi, ena Dredre Ga Mo Cegu, e Vuniwau Vula Farm, e Nakabuta, Walter Wipi. Na vakanuinui vinaka tale tu ga ena yakavi vinaka nikua. Io. Vei kemuni kece sara na sema tiko mai na loma ni lori, na minibus, na taxi kei na basi, sa vakanuinui vinaka tiko ni qai lesu ki vale. Io. Ena yakavi edai. Vosoti au taro mada. Mai. O cei na yaca i Bubu mai vale, Bubu yalewa? Bubu Soko. Io. Bubu Soko. Sa loloma bibi tu mai vei kemuni dua na turaga na italatala e sema sara tu mai Pago Pago. O cei na yacana? Mai Samoa, qiri mai o koya na noa. Qiri mai o koya na noa, vakaraitaka na itukutuku. Tarogi nomu tua mada. Nona bubu yalewa o Bubu Soko. Au vaqo, io, au qai taroga baleta au vakavei au, o Bubu Soko nona bubu yalewa. Io, na gone qori, e rau dau sala vaka na gauna au se veiqaravi tu kina mai Bau. Oi, mai Ovea. Io. Gole tu mai Ovea qori. Dau gole tu yani kina, rau dau sala vata yani kei na gone qori, sa raici koya tu qori, sa dabe tu qori. Vaka sara ga ko na gone dau lako vata kei Bubu Soko. Kani Luka, Luka na ucuna. Sa loloma bibi tu mai o koya vei kemuni. Noqu bubu a lai lewena na lotu Anglican, na lotu tagitagi. Io. AG. AG. Na nodratou soqosoqo lotu a tu mai Ovea, sa sega na valenilotu ya na gauna oqo. Dua na valenilotu ni AG, toka mai, volekata toka na koro mai Ovea, io, Bau mai Tailevu. O Wilder, o Wilder. Dau lai lotu tiko noqu bubu na veisiga tabu. Dau muri toka iko. Io, ko tiki tu se ka lalai mai na koro, se gone ni primary school, e. E veve jina qori. Au vakabula tu yani vei iko talatala. Mai Pago Pago. Vinaka vakalevu sara, dua na memory vinaka toka vei kemuni. Talofa lava. Nanuma ya na gone ni gone lalai. Dau tu bale mai na koro vakadua i Ovea na lai lotu na veisiga tabu. Sa dina. Ni sa dau qai mai ya na mai lotu. Io. E a qai dau lesu tale sa bogi na vanua. Oi. Ia, na qai mai da mai lotu, da mai kana, ka tou cakacaka tu ga i lotu keda, da qai lesu tale. Io, so na ka vaya, na dau vosota tu na gone, na cakacaka ni Kalou, eda na mai vakila tu ga na kena vinaka. Ia, rogoca ga, rogoca ga na vosavosa, ni o koya sa dau tadea tu ga na vosavosa ni itutu. E a gona ni da muri Jisu matua. Iko na ivosavosa ni tevoro tiko vei. Rau sa tu, rau sa tu ga. Na me kei na sipi. Au sa tukuna tiko ga qo na kaukauwa na buka waqa i Jiova. Ia. Me vakama. Na buka waqa ni tevoro ko tiko vei Mikaele, ko yacana tiko kina o Mikaele Maria Qalobula i Wasawasa Voliti Vuravura. Ia. Tukuna o koya, au ni dau tutu ga vaqo vale, au dau vakamoboica mai na boi sisigi va ni ika. Io. Au tarogi kemuni mada tu, na gauna dau talanoa tu kina o koya, me talanoa tu kina na yacana kei na veika e so e lako curuma tu. Me vaka na noa. O bau rere? Au sega ni rere, baleta ni tu vei au na Yalo ni Kalou. Ia, me cava rerevaka? Kaukauwa ni Kalou e tiko vei au, au sini vei rere. O bau taqaya? Au sini rerevaka na tevoro, baleta na ka au sini rerevaka kina na tevoro, kevaka vakamatei au o koya, io, koya vakamatea ga na yagoqu. Ia. Na yalo koya sini rawa ni vakamatea na tevoro. Ia, na yalo ya, na yalo qo na qai lako cake vua na Kalou. Right. Ko vakadua ni ko dau rerevaka na tevoro. Ko na ka qori ko na tevoro, ko e ka ga rawa ni vakamatea ko na yago. Na noa, qo gole ni moli qo ne qo ni lolobu. Sa drau ni sosape wale ga na loma ni vale. Sosape dra ni uce, vaqo, lako mai ko na mai kuvui. Io. Na cava ka me lako mai ko na mai kuvui. O koya ke me vunitaka, me ruku ni be vaqo, sega, au qai. Au sa vaqo, tovolea tale me yavala levu tale na ivukivuki, keitou vabuci keda ka karisini mai ra gone. O koya na tevoro taci, na gauna ga iko rerevaka kina na tevoro, o koya sa na qai dokadoka, tamata tiko rerevaka kina. O koya sa na qai vakafenisi vakalevu na tevoro, nona via vakarerei. Ia, raica. Au dua na gauna gunu yaqona tu dua na vanua ni gunu yaqona. Io. Dua na qase. O keda kila ni da keda toro ga vakavinaka vaqo na bilo, da qai gunu, e. O koya na nona itaukuku levu sara ga qo. E cava e kuku ni pusi? Na nona itaukuku levu sara ga qo, e vakasobura vua na loma ni bilo, sa qai. Na saini cava, na saini ni cava ya? Qo na saini sara e vei ira na dau vakatevoro. Oi. Mani sa gunu tiko ko na gone ko qarava tiko. Oi. E na nona itaukuku levu sara qo, e vakasobura koya vua na bilo. Au se bera ni gunu ko sa vaqo, e qase. Au taro mada. Na ligamuni o ni vakasobura tale tiko vua na bilo, e cava tale tiko ya? E cava tara kina, e meu? Sega, au via tarogi koya. Baleta na bilo keda tara ga vaqo vakavinaka da gunu. Na cava tale o vakasobura tiko kina na liga? Au qo. Noqu tatara ni bilo. A cava na diga? Vaka me qo nona isau ni taro ko vei au. Vaka me qo. Iko taro qo ni dau taro iko. Io. Taro qo ni dau sega, au via kila. Kemu samba. O ya na sign. Io, so na gauna liga qo se so qo ra dau tuni tiko na ligadra vua na bilo. Ni sa dua e taro vaya na bilo, tarogi koya. Na liga tale ni cava e sobu tiko qo. Sa rauta me savata tiko e noqu bilo noqu. O cei na gone o sa vagunuva tiko ko vaka tiko qo ra mai tautauri ni bilo. Na gauna sa mai gunu kina o koya i vale. Au sa vaqo vei iratou na boys, o kemudou kua ni sa na ko na wai ni bilo me dou mai sava kina na bilo. Au vaqo dou kauta mai na wai katakata, bilo mai na masi, mai na veigauna kece ni gunu oti. O koya gunu vaqo sa vakila tiko na masi mo na noqu bilo. Au na gone sa. E, tabu vakarau vinaka se vakarau ca. Kevaka sa dou kidava tiko e dua ni cakava tiko na cakacaka ya na vanua nomudou gunu yaqona, ka ga o cakava qo. Kua ni ulia mai ra na yaqona. Ko na kena waicala ga vaqo e cake. Ko na kena waicala. Ko na caketa na tari. Ko caketa na tari, ko caketa kiri kiri toke. Ko na kena waicala ga vaqo e cake. Ko sara ni kua ni o yavalata na yaqona. Toro vaqo, ko na kena waicala sara ga e cake, takiva ga solia vua. Raica ga rawa ni dua rua ga na bilo, ko mateni levu sara ga vua. Mateni se turuturu. Ia, mateni dua mateni ko na waicala. Ke ko raica ni kevaka iko kila ka sa mataka tiko e dua. Kila, kila, kila. Ai, na ka qo sa sema. Mai. Era na wai ni madragona e waicala. Wai ni madragona. E waicala na wai ni. O yau sega. Au na wai ni madragona. Sosoko. Sara, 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 tu ga mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Me sa sema, sa oti ga kena veitalanoa qo. Au na veitarogi iko ga, Mikaele. Taroga, taroga. O iko kila tiko dua na ka se? Rua. Rua na ka o kila tiko. Rua na ka o kila tiko. Na cava soti? Sa vo vakalailai sara tiko vei iko. Au sega sara ga ni via rerevaka na mutu kina mai qori na vo vakalailai. Baleta au sini rerevaka na tevoro. Io. Au na dua ga au rerevaka vua na dela ni vuravura qo. Au rerevaka ga na Kalou levu. Qori da rerevaka taucoko. Baleta ni o koya na vakamatea na yago, vakamatea tale ga na yalo. O rerevaka na iselekava? Au sega ni rerevaka na iselekava, se o cei tale na tamata via vakarerevaki vua na vuravura. Au sini rerevaka e dua, au rerevaka ga na Kalou levu. Okay. Vata kei na kena ikarua, na cava tale kena ikarua? Iko tukuna ni rua. Sa qai kena mai. O kila tiko, o vadranikau tiko. E, tara ni vaya. O, io, qori me vadranikau tiko. Na tara me vamai ya. O vadranikau tiko. O cei me vadranikau tiko ni mai cakacaka tu qo. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Kemudrau na noqu itokani na Dredre Ga Mo Cegu, au ni mataka na warai ni tiko. Baleta tu ena vuku ni dua na ogaoga vakavuvale. Era na Mister Kiko na dau sara Dredre Ga Mo Cegu. Au sa na lai vakarogoci kemudrau tiko mai vale. Au sa na vakanuinui vinaka tu ni drau na vakadredrei ira vakavinaka. Right. Na noda tou dau ni vakarorogo na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ni na suka ga ya keirau sa na kele yani. Mo na vakarautaki iko sara vakavinaka. Ni drau sa gole. Mo raici keirau tiko ni keirau le rua, mo nanuma tiko keitou le tolu. Ni drau sa gole yani, me vaka ga keitou dau tukuna ga mai Gau, ia me kau tiko yani. Ko ni leqataka qori tu. Na yaqona ni kasi, ko na yaqona ni Gau. Yaqona ni Gau ko dau volitaki tiko mai vale, na yaqona ni lagiti mai Gau, na yacana na Caka Rawa Mai. Io. Sa oti. Oh! Au vinakata tiko meu tovolea na yaqona na itaciqu. E sa qai mai o tavale Lepani. Ko na kaya ko tukuna mo lako taka yani. Se keirau veicalati. Io. Keirau sega ni sota rawa. Sega, o Lepani e dau qai mai nomu vale, mo drau veicalati vata, mo drau veicalati ga. Io, baleta na lako mai na soqo ni veibulu, keirau mani veicalati, keirau sega ni sota rawa. Sa tu na nona vale na ka iko vinakata tiko mo taroga, taroga ga ni vakadodonu. I tavale Lepani, io. Momo Wili mai Maniava toka mai na sa oti tale qo Momo, e tolu tale na macawa. Right. Se warai tiko ga ni yaco mai. Me tolu tale Momo, me tolu tale. Yaqona. O kanaka ni o na kauta mai na mequ yaqona. Se waraka tiko ga mai Vesivesi Road qo. Right. Se warai ni dua na yaqona. De sa yaco beka mai. Io. Se sa tu. Marabu, se ni rawa, se ni rawa. Se ni rawa. Oi, dou gunu waka na bogi. Dou gunu waka sara tu ga na bogi. Tua. I taciqu. Gakati. Deu na qai vosa ni yalayalataka. Ei. Na vatevoro ga sa tu. Ei, ei. Au na vakabula tu yani vei Senivalati. Bula vinaka Senivalati. Senivalati qo dua na turaga cakacaka tiko na Bread Bank qo i Suva. Alright. Keirau a vakasigalevu vata tu dua na valenikana na noa vica na siga sa oti. Tukuna ga mai o koya, au dau saravi kemudou tale tu ga na Dredre Ga Mo Cegu. Alright. Qai kerekere qai vakabula tu ga mai vei au. Senivalati mai na Bread Bank i Suva. Right. Ni bula vinaka Ratu, vakanuinui vinaka tu yani ena qaravi tavi ena yakavi edai. Dua na turaga bete qo, dau veiqaravi tu mai liu na Tovi. Father Finn. Father Visisio, Father Vincent. Turaga ni Toga, mai Rewa, Toga na Qavoka. Turaga ni bula saka Father. Sema vaya sara tiko mai qo mai Saint James Presbytery. Qo na Saint James Parish, North Road, Brighton. Kalasi tiko ni ena Yarra Theological College, Box Hill. Tukuna o koya. Keitou dau vakarorogo tu yani na Dredre Ga Mo Cegu, na yakavi, na gauna ni vuli lesoni. Dau Panadol tu na Dredre Ga Mo Cegu, ivakatawa ni qa, ena gauna e sa dau lala. Na vakabula tale tu ga na Saint John na Theological College, right, na kena ga qo e Devo Road na Turaki. Right. Na vakabula tu vei Father Aquila Tabalo, vei Radini Dau bula, dau bula. Nua, vei Sania Kase vata kei Baby Tina. Nanumi tale tu ga kina vei Tamai Saki, turaga ni Visoto mai Lovoni o Valau. Io, dau bula. Na vakabula tale tu ga vei iratou na kena lewe ni kalasi qo vei Father Koroi. Nanumi tale tu ga kina vei Reverend Lucy, isa, kei Marama Dreu. Io. Reverend tale tu ga. Father Sepi. Vakabibi tale ga vei Reverend Sepi. Reverend Sepi. Io, kei dua tale ga na cauravou qo. Veiqaravi tale tu ga i ka Father, vei DJ Jordan. Woo! Vinaka vakalevu sara vei turaga ni Vanuatu. Io. Sa dau mix taka vakavinaka toka na music. Io. Lai veiqaravi tu na loma ni bai ni lotu, vakavinaka na veiqaravi. Vakabibi vei nodratou draiva o Pasione. E, bula vinaka. Antonio Naisake, bula vinaka tamada levu. Turaga o lewa tu na valenibula levu mai Ba. Na Ba cava, Ba Mission Hospital. Right. E lewa tu o tamada levu, vakabula tu yani. Vinaka vakalevu na au na via, au na via taroga mada na taro vei iko. O Father Finn, se tiko mai? Se bula tu na turaga qori. Sa bula vinaka turaga bete Father Finn. Right. A dua na Father ni lotu Katolika kilai levu ena parish qo e Nausori. Right. Ratou qo mai Tailevu ni siga. Ia, mai Natovi. Vakanuinui vinaka tu yani vei Father Finn. Dua na, qo dua na turaga ni bete sa bau dede na nona veiqaravi ena yasayasa qo vei keitou na parish Nausori. Io. Vaka kina mai na parish mai Natovi. Koya sa bau kilai keda vinaka sara. 60 vakacaca na yabaki na nona veiqaravi. Qai ena koya na valenilotu ni Katolika mai Nakoro. Na kena gaunisala. Io. Keda ni da qai na iteitei, keda na muria sara na mata ni valenilotu, da qai qai sara na iteitei. Io. Pasi valenilotu qai qai na iteitei. E, pasi na valenilotu qai qai na iteitei. Ia, ni da qai na iteitei, keda na tiko e ligada na isele. Io. Keda na raica e dua na vanua e tubua. Io. Keda na wereca. Io. Me rawa ni rawarawa na noda veilakoyaki ena gaunisala ya. Io. Sa qai ena o Father Finn vata kei dua na neitou, dua na ivakavuvuli ga mai na koro. Qai ena o Father Finn, sa rau duri sara tu ga mata ni valenilotu Katolika, sa raica o Father Finn. Io. Na gaunisala ni valenilotu Katolika, na karasi, va mai qo, io, va mai qo, ubia tiko na gaunisala, ia tamata tayabe cake, tayabe sobu. Io. Ko tu ga na isele. Io. Warai ni dua e bau tu ga me bau wereca. Io, io. A vuki ga na, ni ra dau vosa na Father. Io. A vuki ga na koya vei na ivakavuvuli. Io. Na ivakavuvuli. Io. Io, sa vakacava Father Finn? Kau sa raica sa levu na duidui. Kau sa raica Sa, sa levu na duidui ke. Io, io. Sa raica na karasi sa tubua, sa lako mai kina na gaunisala. Sa lako mai kina karasi sa ubia na gaunisala. Io. Sa tamata kece sa lako tiko na iteitei, sa kauta tiko na isele. Io. Sa sega ni dua e sa bau taura e dua na isele me wereca. Io. Kau sa raica i ke dua na duidui. Io, dua na noqu father ya mai na koro. Io, io, io. O koya warai ni dau lotu o koya. Veigauna kece dau qai bau Father Finn me dau mai caka misa i na koro. Warai ni dau lotu o tamaqu qo. Dau dua ga na gauna dau lotu kina o tamaqu qo, na lotu ga ni siga ni sucu vata se na vakatawase. Curu sara ga ina Father Finn dua na siga sa raici tamaqu qo ni dabe tu i valenilotu sa rogo liga tu mai. Se bera tekivu na misa. Se bera tekivu na misa. O, ni sa bula vinaka na ivavakoso i Waikete nikua. Io. Se bera ga ni tekivu na noda misa tabu. Io. Au sa via vakavinavinaka. Niu raica eso na ivavakoso sa sega ni dau raica i valenilotu. A sa marau ko lomalagi. Sa dabe tiko nikua. Kau sa kila na Kalou levu kei lomalagi. Sa marau. Ni sa so na ivavakoso sa sega ni dau lotu sa tiko nikua. Sa wara tiko na qo vei tamaqu. Sa vakavinavinaka vakalevu, sa cavuta sara na yaca i noqu father. Sa vakavinavinaka vakalevu ni sa lako mai lotu nikua. Io. Kau kila ni sa marau ko lomalagi ni ko sa lako mai lotu. Kau au nanuma ga ni au na lako mai Waikete meu na mai cakava na nomu lotu ni veibulu. Io, io. Ia au sega ni kila kau sa marau niu sa raici iko i valenilotu. Se bera ni oti na lotu ni na misa. Io. Sa yali o tamaqu qo. Io. Sa qai vale vakoro, sa lai soqoni ira na sa lai waraka tu me lai caka na isivisivi vei father ni sa qai. Qai no father, oso sara tu ga na vale vakoro. Ra warai ni qai na lai misa. Io. Sa ra oso tu me vale vakoro na gunu yaqona. Io. Rai ga mai vaqo ko tu na ko na ivakavuvuli. Io. Kau sa raica sa levu ni vavakoso dodonu me tiko i valenilotu, sa tiko na valenisoqo nikua. Io. A sa sega ni lako mai na inaki. A sa sega ni lako mai na inaki. A ra sa sega ni lako mai na inaki. Io, a ra sa lako ga mai na kana magiti kei na marau. Sa sega ni lako mai na inaki. Bula vinaka Father Finn. Na wale sara. Wale ni vinaka tu na father ya. Right. Na koponi nona dede, nona veiqaravi tu mai ya sa vei keitou ko sa kilai ira vinaka mai na koro vata kei na ivakarau ni bula na veisiga. Kilai ira na tamata buluti. Isa, sa raica. Koya sa tukuna o koya, kevaka na mate me na bula ga mai na tui. Oi. Io. Qai se bera tiko ni bula o koya sa bukutaka tiko o koya na nona spot. Tiko ya na nodra bulabula na turaga bete. Oti ya, se bera ni mate o koya, mate dua na turaga bete. Cudru o koya, vosavosa ni dodonu me bulu i kea. Rua mada na turaga bete, rua, mate i Liuva. Father Joe Tumavole vata kei dua tale turaga bete. Io, rau sa leqa oti o rau, se bula voli ga, sa vakaiciu 10 vakacaca. Ko ira na dodonu me ra tiko va na misa. Io. Na misa ni vakatawase. Io. Ni sa dua tale na yabaki vou. Sa dodonu me ra tiko i valenilotu na gauna ni misa. Ra warai mai valenilotu. Io. Ra qai mai oso tu i vale vakoro. Io. A vaka ga qo ko vei na ivakavuvuli. Na ivakavuvuli. Io. Sa levu ni vavakoso sa dodonu me tiko i valenilotu, sa sega mai valenilotu, sa tiko i valenisoqo. Io. A ra sa sega ni lako mai na inaki. Sa lako ga mai na kana magiti kei na marau. Bula vinaka Father Finn. Na wale sara. Na wale vinaka tu yani vei iratou mai na koro. Right. Nuitaki ni daumaka tiko na so na ka dina dau tukuna o Father Finn. E rogorogo lasa. Io, io. Ni dau cavuta, e tukutuku dina. Ka dina. Tukutuku dina e toka kina. Sa da raica ni sa da tayabe cake, tayabe sobu. Right. Da raica e dua na vanua e tubu tu, gauna sele vale. Da toro ga na da sele, da samaka ga vaqo. Io, qo biu tu ga. Biu tu ga. Io. Warai ni dau wereca, kana ga ko na ivakavuvuli. Io. Kau sa raica sa levu na duidui. Turaga kei na marama, sa na cava i ke na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sarasara tu mai ena iwase ni gauna qo, Dredre Ga Mo Cegu. Vakanuinui vinaka na nomu livi. Vakanuinui vinaka tale. Ni mataka, au na sini dabe tiko ni dabedabe qo, na dua tale beka vei rau na qo, rau na qai sureta me na qai mai sosomitaki au. Right. Au sa vakanuinui vinaka tale tu ga vei rau, rau na qai vakadredrei kemuni yani vakavinaka ena Dredre Ga Mo Cegu. Namaka ni mataka. Ena yakavi ni mataka. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. E qo Demisi Kakaya. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.